В селе Ахтачи-Кыят Ахмеджитского района больше года возвышается эта прекрасная мечеть. Настоящая гордость и достояние местных мусульман. В 2004 году для ее строительства была выделена земля. Изначально было построено несколько небольших комнат, где много лет молились и проводили религиозные праздники мусульмане Ахтачи-Кыят и близлежащих сел. С годами помещение стало мало, и в 2017 году силами неравнодушных здесь начали возводить большую соборную мечеть. Ее строительство, завершенное в 2024 году, стало долгожданным событием для многих верующих. Более года под сводами мечети звучат молитвы, наполняя пространство благоговением и спокойствием. Bunda dört köyümiz bar. Bunı baqsañ, mana Beloglinka qasabası, soñ Kahovka, soñ Bogdanovka, soñ sovhoz Dzerjinskoye deyler. Episi dört köyün camisi budır. Bütün halq mına bunda kelip namaz qıla. Cuma namazlarında, bayram namazlarında mında qıla. Mına camimize 250, 260 adam sığay. Mına bayram namazına qılğanda er bir yeri, komnataları da, koridorı da tola. Мечеть построена в традиционном крымско-татарском стиле, который гармонично сочетает в себе утонченность и величественность. Светлое и просторное молитвенное помещение создает атмосферу умиротворения и сосредоточенности. Bu eski qırımtatar nemeleri, camileri de mana bile örnekleydi. Bizim hudojnikimiz bar, Zubeyir, o alıp keldi resimleri, kösterdi qırımtatar camileriniñ resimlerini, türklerniñ camileriniñ resimlerini, episini. Soñ bir qararğa keldik, qırımtatar adetleri boyunca öyle etmege, öyle etildi. Внутреннее убранство мечети поражает изысканностью. Центральное место занимает великолепная люстра, изготовленная мастерами известной мастерской Ешиляда. 100-килограммовая люстра украшена 54 плафонами, которые, переливаясь, создают неповторимую игру света и тени. Огромный роскошный ковер был привезен из далекого Самарканда. Töpede köresiñ, mına tumalaq şeylerde bu Allanıñ adı i peyğamberlerniñ adları yazılğan, sahabelerniñ adları yazılğan. Bar camiler çoq resimler eteler. Bu o kerekmey, bizim şariata, bizim dinimizge köre kerekmey. Biz camiye kirerik nekin? Namaz qılmağa, Allanıñ ögüne turıp, Allağa namaz qılarıq. Razmer kupola 9 metra diametri kupol edi, balaban kupol etti, qoyuldı. Apaylara da, qadınlarğa da mana ekinci qatnı ayırdıq spetsialno, otdelnıy qapusı bar kirmege. Azbarımızda ana onıñ aytqanı kibi bir eki, eki oda, komnatamız bar. Anda oları tutamız ders alıp varmaya. Apaylar keleler, qadınlar aftada bir kün, çetverg künü anda bir saat, eki saat oturıp Quran oqumaq, i din aqqında ilim almaq anda ola. Azbarımızda eftarhane, balaban eftarhane, direkler saçtıq. Endi bizim mına camimiz bitti desek olacaq, amması bar, amması minaret. Minareti şimdi mına azbarımızı doğurlap, trotuarnıñ plitkaları episini yerleştirip birleştirsek, soñ qalacaq mına kuhnâmızı yañı yapmaya, o çoq vaqıt almaz, e minareti. Yüksek bir 26, 27 metralıq minaret olacaq. Истинная ценность мечети в Ахтачи-Кыят в ее духовной атмосфере, в чувстве общности и умиротворения, которое она дарит прихожанам и местным жителям.